Cik Pur borong. Nah. Yo. Ado kelah Reng Sandi itu bagi pisah ke be. Kirim ke zaman dalam. Habis, ya? Habis, Pur borong. Sampe. Adek, nyampak situ aja. Kalu adek ini. Lampunyo hidup. Awas, Muhammad. Berapa menit video? Bagus dak nanti?